Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ hk'aw nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve pa taw, awˉ lawˉ peuˇ G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a k'awꞈ g'a taˍ ve awˬ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ nawˬ ve baˬ pa k'awˇ nyi chi peuˬ shehˆ nyi, Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ nyi g'aw kuiˬ awˬ hk'aw lo laˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naˆ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve awˬ lawn awˬ hk'aw leh, Liꞈ hpu awˬ hk'aw leh, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ ka naˉ ehˉ 9 maˬ, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ ehˉ 9. Ngaˬ hui a shu yawˇ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpeuꞈ maˍ ve k'o, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a laˇ leh, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ tsuhˇ baˬ laˇ tuˬ, yawˇ ka tiꞈ yeˬ leh hteˇ ve cawˇ ve yoˬ. Venˇbaˆ htaꞈ taˇ doˆ faˉ taˍ. Saˍniˍ meh ve yaˇ paˍ yehˇ teˇ g'aˇ lehˬ, liꞈ co yehˬ teˇ shiˉ hpehˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ ve awˬ viˉ ma yawˇ huiˉ nehˬ oˇ hk'aˆ hk'aw lo k'oꞈ-e leh yawˇ ve awˬ pi cawˇ geh ca guˇ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi yawˇ awˬ pi cawˇ ve hk'aˆ hk'aw lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ paˍ chi htaꞈ ma te le, hawˉ hk'aˆ paˍ yehˇ hpehꞈ ve pa taw, tcuhˉ k'ehꞈ hawˉ ma hpehˇ sheˍ leh, tcuhˉ k'ehꞈ bawˆ jawˬ ve yoˬ. Ve hk'aw chehˇ k'o tcuhˉ k'ehꞈ maˇ g'a bawˆ pa taw, suhˆ cehˬ aꞈ htawˇ uˉ hpuˉ lehˬ teh leh, jeꞈ shiˍ loˍ-a leh haˉ pui shiˍ g'awˆ-a leh bawˆ ve yoˬ. Teˇ nyi nyi teˇ sha g'uˇ g'uˇ bawˆ ve, teˇ shiˍ kaꞈ maˇ heuˆ ceˇ. Chi pa taw maˇ hpehꞈ sheˍ law dawˇ leh yawˇ bawˆ pa caw-a leh k'awꞈ la leh, awˬ pi ve yehˬ paˇ lo gaˬ htaˇ, awˬ pi ve aˉ pehˍ taˉ awˬ teˇ hkeh chi chehˇ ve g'a mawˬ leh, oˇ ve kaꞈ taˉ awˬ kaꞈ vaˇ hpehˇ piˇ-a dawˇ leh, tcuhˉ k'ehꞈ g'awˬ leh hpehˇ piˇ-a ve chaw, oˉ k'oˍ aꞈ heuˆ leh oˇ hpeˇ li tehˆ li teh shoˍ ceˇ. Po htoˇ yaꞈ sheh chi hk'e ceh ceh pa caw k'o maˇ heuˆ ceˇ hkui, aˉ pehˍ bawˆ piˇ leh heuˆ-oˬ, aˉ pehˍ kaꞈ k'awꞈ suh. Htoˇ a pi cawˇ mawˬ k'o dawˆ la tuˬ yoˬ, deˇ la tuˬ hk'aˬ hk'e te tuˬ hehˉ dawˇ leh chaw nyi oˇ nyi te leh maˇ mawˬ law dawˇ leh, aˉ pehˍ oˇ ve htaꞈ yawˇ a yehˇ ca yuˬ leh awˬ htiˆ haˉ g'awˇ htiˆ shiˍ leh ciˉ k'oˆ ca leh oˇ ca duˇ tuˬ taˍ ve yoˬ. Chi hk'e te duˇ tuˬ-a leh peu-eˬ ve yoˬ. Oˇ teˇ nyi awˬ pi maˇ mawˬ tehꞈ yawˇ dawˇ ve. Hk'e te leh awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shawˉ zuhꞈ tu la leh, ca guˇ toˇ ve maˇ te shiˍ htaˇ mvuhˇ shawˉ awˬ chiˇ awˬ te teh peuˬ law ceˇ. Awˬ pi cawˇ chi caˇ la-oˬ k'oˆ leh caˇ ve yoˬ. Ca caˇ-e leh awˬ hk'aw leh, caˇ peuˬ dawˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ pi cawˇ chi k'oˆ piˇ ve, Naˉ yaˇ paˍ yehˇ chi ve awˬ viˉ ma teˇ g'aˇ nawˬ yaˇ miˇ ma hpehꞈ ve pa taw, hpu lawˇ teˇ hpaˍ haˉ gu shiˆ hkehˇ teˇ hpaˍ haˉ tcuhˉ keu tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ viˉ ma chi htaꞈ ma k'oˆ le, Aˉ, ngaˬ maˇ te kaꞈ, Saˍniˍ te-a ceˇ, Saˍniˍ yawˇ tiˉ te-a k'oˆ laˇ ve k'oˆ ve. Hk'e te leh Saˍniˍ awˬ paˇ lo k'ai ve ceˇ. Aˉ nyi nawˬ aˉ pehˍ bawˆ pehˍ ve a pi cawˇ a maˇ shiˍ tcuh gaˇ k'o, teˇ hkui a pi cawˇ tcuh ve kanˉ teˇ hpaˍ nawˬ haˉ te mehˍ k'oˆ ve. Po htoˇ co maˇ shiˍ dawˇ ve yawˇ awˬ viˉ ma shiˍ law tehꞈ dawˇ leh, A pi cawˇ taˇ htu mehˍ. Nawˬ taˇ htu tehꞈ te mehˍ, nawˬ kanˉ ngaˬ te-a k'oˆ leh, tawˇ tsuhˆ te leh, shaˍ pawehˇ shiˆ ve hkehˇ tsuhˇ teˇ hpaˍ te peu leh k'awꞈ guˇ ve. Chi hk'e te ve awˬ hk'aw lo, awˬ pi cawˇ yehˬ shiˆ k'oˆ piˇ-a k'o kaꞈ, Ngaˬ maˇ shiˆ, Saˍniˍ shiˆ laˇ k'oˆ ve. Awˬ viˉ ma chi hk'e Saˍniˍ shiˆ laˇ k'oˆ ve k'oˆ leh k'awꞈ pa sheˍ sheˍ ve. Saˍniˍ nawˬ a pi cawˇ maˇ hto piˇ tcuh gaˇ k'o yehˬ haˉ shiˆ maˇ heˆ le. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ tcuh kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ Saˍniˍ aꞈ tiˉ tcuh ve chi hk'e tiˉ pa sheˍ leh, teˇ shiˉ shiˉ gaˬ leh te leh le, teˇ shiˉ shiˉ gaˬ yoˬ te laˇ leh, yeuˇ maˇ g'a-oˬ, chi te maˇ taˍ-oˬ naˉ, hawˉ hk'aˆ paˍ yehˇ yehˬ hk'aw kanˉ te ve ca te maˇ taˍ-oˬ. Chi pa taw, a lo hk'e chi ceh g'aˇ caˇ laˇ ve maˇ hkanˍ gaˇ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ yaꞈ piˇ ngaˬ a pi cawˇ ca hto piˇ-a tehꞈ k'oˆ leh a pi cawˇ geh k'ai k'oˆ piˇ ve, A pi cawˇ-oˬ, ngaˬ laˬ ve hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi htaˇ, ngaˬ tcuhˉ k'ehꞈ te nawˬ ve aˉ pehˍ lonˉ aꞈ bawˆ pehˍ ve k'oˆ ma. Hk'e te leh ngaˬ duˇ faˉ ve, ngaˬ duˇ faˉ ve oˇ ve chi ngaˬ viˉ ma jaˆ mawˬ-e leh, ngaˬ nawˬ aꞈ maˇ hto tuˬ awˬ pon, yawˇ maˇ hto mehˍ, yawˇ maˇ hto laˇ, nawˬ ngaˬ yawˇ taˇ kaˇ te ngaˬ chi hk'e tiˉ te nyiˉ te tcuh laˇ ve hkanˍ maˇ g'a k'oˆ ve ceˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ pi cawˇ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ teˇ nyi nawˬ viˉ ma ceh mehˆ a pi cawˇ kaꞈ nyi-a ve, nawˬ aˬ htoꞈ ma te laˇ ne naˍ dawˇ-a ve. Chi pa taw, nawˬ viˉ ma chi teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ tcuh leh hk'e te tcuh lehꞈ tcuh lehꞈ leh g'aˇ lehꞈ g'aˇ lehꞈ ve nyi-a ve nawˬ hk'aˬ hk'e htaˇ a pi cawˇ aꞈ ca k'awꞈ k'oˆ la tuˬ naˍ, a pi cawˇ lawˬ-a ve yoˬ. A pi cawˇ k'awꞈ leh teꞈ chiˉ maˇ heˆ-oˬ. Aˉ pehˍ teˇ hkeh suh peuˬ kaꞈ awˬ kaˍ awˬ nu cawˬ sheˍ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ taˇ k'awꞈ bawehˇ tehꞈ k'oˆ piˇ leh, peu-eˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Chi hk'e te ha lehˬ ha lehˬ nyi ma hk'aw k'aw loꞈ-e k'ai ve, teˇ pawˆ mvuhˇ hpeuꞈ awˬ k'awꞈ caˇ peuˬ leh, hpu lawˇ shiˆ tuˬ yehˬ hkehˇ tsuhˇ tuˬ awˬ pon, awˬ pi cawˇ chaw awˬ viˉ yaˇ miˇ ma tcuh ve teˇ yanˇ htaˇ miˇ ma chaw Saˍniˍ haˉ te k'oˆ ve, Ngaˬ maˇ te. Chi ve awˬ nawˬ yaˇ miˇ ma kanˉ, nawˬ aꞈ tcuh ve cawˇ nawˬ aꞈ tcuh nawˬ haˉ te. Nawˬ maˇ te k'o ngaˬ a pi cawˇ hto piˇ ve mehˍ k'o, ngaˬ hto piˇ hto piˇ, ngaˬ a pi cawˇ k'oˆ piˇ peuˬ, a pi cawˇ ngaˬ ve baˆ maˇ taˍ ceˇ tehꞈ k'oˆ piˇ leh, Saˍniˍ meh ve yaˇ paˍ chi ve lehˬ awˬ viˉ ma g'aˇ lehꞈ ve htaꞈ kaꞈ ponˬ leh, yawˇ nyi ma awˬ hk'aw lo hk'aˬ nyi chi nyi dawˇ haˍ leh hpehꞈ bawˬ chehˇ ve faˉ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ htaꞈ hpeuꞈ baˬ yehˬ baˬ piˇ-a leh k'awˇ loꞈ-e k'ai ve awˬ hk'aw lo, cuˇ yehˬ hpehˇ ve teˇ shiˉ awˬ pi cawˇ geh ha lehˬ k'a chehˇ taˉ leh ve hk'aw lo k'awꞈ k'awꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi ve Chicken Soup for Soul tehꞈ k'oˆ ve, ngaˬ hui ve nyi ma ngaˬ hui ve co ha awˬ pon g'aˆ shaˍ g'uiˬ cawˇ a ve hk'e awˬ g'aˇ naˆ tsuhˇ naˉ, nyi ma co ha awˬ pon awˬ g'aˇ naˆ tsuhˇ k'oˆ ve liꞈ k'oˆ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve awˬ lawn htaꞈ hto maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Viˉ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi maˇ te yaꞈ puiˉ ve chaw maˇ cawˬ. Te yaꞈ laˇ k'o lehˬ, a shu kaꞈ yaꞈ ve chi shu maˇ g'a shiˍ tuˬ awˬ pon behˬ faˉ ve, gaˆ faˉ ve, te puiˉ jaˇ ve chaw deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ponˬ tuˬ laˇ dawˇ nyi nyi le. Hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ te yaꞈ kaꞈ, nyi i jaˇ ve nyiˇ g'aˇ lehˬ shiˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ awˬ G'uiˬsha, teˇ g'aˇ awˬ te yaꞈ paˍ. G'uiˬsha kaꞈ te yaꞈ paˍ kaꞈ shiˍ a ve, nawˬ a shu aꞈ k'awꞈ kawˆ chehˇ sheˍ ve le. G'uiˬsha shiˍ a ve kanˉ teˇ maˬ htaꞈ nawˬ a shu aꞈ k'awꞈ hkiˉ chehˇ sheˍ ve le chi, ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ teˇ kaˬ le le chehˇ ve ceˇ, God is omnipresence k'oˆ ve, G'uiˬsha lehˬ teˇ kaˬ le le chehˇ ve, G'uiˬsha maˇ chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Chi pa taw G'uiˬsha teˇ kaˬ le le chehˇ a ve pa taw, G'uiˬsha maˇ mawˬ g'a ve awˬ ti kaꞈ teˇ ti kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve, chi pa taw ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te kaꞈ te, G'uiˬsha ve mehˆ hk'oˆ lo ceh tiˉ hpehꞈ chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha mawˬ chehˇ shiˍ chehˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha Kaˍiˉnaˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Kaˍiˉnaˆ-oˬ, nawˬ ve awˬ nyi paˍ Aˍbeˍlaˆ hk'aˬ k'ai le k'oˆ ve, Kaˍiˉnaˆ-oˬ, yaꞈ suh seh, ngaˬ awˬ hk'e ngaˬ nyi paˍ hawˉ paˍ maˇ heˆ ve, awˬ hk'aˬ hk'e te ngaˬ nyi paˍ hk'aˬ hk'e chehˇ ve ngaˬ shiˍ-oˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha maˇ mawˬ dawˇ ve naˉ, nawˬ nyi paˍ ve awˬ suhˍ miˬguiˬ hk'aw te leh ngaˬ htaꞈ kuˬ chehˇ ve, nawˬ ve awˬ nyi paˍ htaꞈ nawˬ tiˇ pehˍ ve tehꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, hk'awˇ te ve hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha shiˍ ve yoˬ. Shu maˇ mawˬ kuiˬ te ve hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha mawˬ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui te yaꞈ ve venˇbaˆ chi teˇ hpaˍ chi a shu aꞈ beh faˉ chehˇ ve le, chaw yaˇ laˇ, G'uiˬsha laˇ? G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui beh faˉ maˇ g'a. Ngaˬ hui yaꞈ sheh k'o k'ai taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shu yawˇ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpeuꞈ maˍ ve k'o, ngaˬ hui te yaꞈ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ beh faˉ, ngaˬ hui hteˇ lehˬ k'awꞈ hto piˇ ve k'o ceˇ, ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a laˇ leh maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ tcuhˉ baˬ laˇ tuˬ yawˇ ka tiꞈ yeˬ leh hteˇ ve cawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui a shu yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ yaꞈ yeunˇ leh yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve k'o, G'uiˬsha awˬ hk'aw leh ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, Luˉkaꞈ liꞈ 15 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shiˍ taˍ ve yoˬ. Mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ lehˬ, yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ yawˇ mawˬ la shiˍ la htaˇ, yawˇ awˬ pa geh k'awꞈ la htaˇ, yawˇ a htoꞈ ma k'oˆ piˇ le. Ngaˬ pa-oˬ, ngaˬ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ nawˬ htaꞈ kaꞈ te yaꞈ jaˇ peuˬ. Yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ k'o, ngaˬ htaꞈ nawˬ ve awˬ yaˇ tehꞈ taˇ shawˍ laˇ. Nawˬ ve awˬ ceˬ paˍ hk'e ceh shawˍ laˇ tehꞈ maˇ g'a k'oˆ. Ngaˬ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ nawˬ htaꞈ kaꞈ te yaꞈ jaˇ peuˬ k'oˆ a ve ceh kaꞈ, po htoˇ po htoˇ, hkuiˉ nuˆ kaꞈ maˇ g'a tcuhˉ law, hkuiˉ nuˆ ha tcuhˉ piˇ laˇ. Aˉ poꞈ kaꞈ maˇ g'a veuꞈ law, aˉ poꞈ lonˉ ha yuˬ laˇ piˇ. Laꞈ peˍ kaꞈ maˇ cawˬ ve law nyi, laꞈ peˍ kaꞈ ha tcuhˉ laˇ piˇ k'oˆ leh, awˬ pa chi awˬ mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ k'awꞈ la ve htaꞈ, a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ shiˍ leh k'awꞈ la ve htaꞈ ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ piˇ ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ laˇ chehˇ ve, hk'aˬ hk'e te yaꞈ kaꞈ, yaꞈ ve htaꞈ yaꞈ yeunˇ leh venˇbaˆ lawˬ hpehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Venˇbaˆ htaꞈ maˇ doˆ pfuhˇ taˍ, maˇ doˆ faˉ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, venˇbaˆ htaꞈ maˇ dawˇ hpfuhˆ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon k'o, venˇbaˆ lehˬ maˇ ponˬ. Venˇbaˆ maˇ ponˬ g'a ve teˇ maˬ kaꞈ maˇ cawˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ, venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ leh maˇ lawˬ hkawˉ ve chaw k'o maˇ ponˬ. Maꞈhtehˍ ka naˉ 27 ka naˉ 35 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ g'aˇ, Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ yawˇ te yaꞈ peuˬ law tehꞈ yawˇ dawˇ leh, yawˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve maˇ heˆ. Yawˇ htaꞈ ma te leh yawˇ hk'aw yawˇ k'awꞈ peꞈ ca nyiˉ suh ve, yawˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ k'o, yawˇ venˇbaˆ g'a ponˬ tuˬ, yawˇ venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ law, yawˇ hk'aw ca yawˇ miˇ yawˇ hkanˍ suh ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'awꞈ la tuˬ loˍ ve yoˬ. A shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ shiˍ leh k'awꞈ la tuˬ loˍ ve chaw yaˇ k'oˆ ve chaw biˇ ve maˇ cawˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 3:23 k'o, chaw hk'a peuˬ venˇbaˆ te leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ maˇ mi taˍ ceˇ. Roˉmaꞈ liꞈ 6:23 awˬ hk'aw lo venˇbaˆ te leh g'a ve g'aˇ hpfuhˇ lehˬ suh ve teˇ ceuˬ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ pa taw co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chaw yaˇ awˬ venˇbaˆ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ kuiˬ htaꞈ awˬ ngaˬ yaꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ loˍ ve yoˬ. Naˍtanˍ te yaꞈ, Daˍviˆ te yaꞈ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ Naˍtanˍ laˬ leh hto piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ hpehꞈ kaꞈ, ngaˬ jawˇmawˇ hpehꞈ ve chi hk'e ceh ngaˬ te hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ maˇ k'oˆ chehˇ. Yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ yawˇ dawˇ hpfuhˆ ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ te yaꞈ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha geh lawˬ hkawˉ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ haˉ taˍ maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh G'uiˬsha geh venˇbaˆ lawˬ hkawˉ k'o, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ la hteˇ ve cawˇ ve chaw G'uiˬsha shawˍ laˇ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ hpeuꞈ maw laˇ peuˬ. Chi pa taw, G'uiˬsha htaꞈ faˉ taˍ kuiˬ teˇ kaˬ kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ mawˬ, G'uiˬsha maˇ mawˬ tuˬ beh faˉ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ kaꞈ te maˇ g'a. Ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha shiˍ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha geh ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ lawˬ hkawˉ lawˬ hpehˇ k'o, ngaˬ G'uiˬsha ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ yoˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve hk'e le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon lehˬ ngaˬ hui htaꞈ k'awˇ lawˬ ehˍ teˇ nyi le le G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ te puiˉ tuˬ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ beuꞈ peu laˇ tuˬ cawˬ taˍ ve htaꞈ pa taw, te yaꞈ taˍ ve venˇbaˆ htaꞈ taˇ pfuhˇ taˍ, taˇ faˉ taˍ, taˇ beh taˍ. Hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ hk'a htaˇ kaꞈ haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ leh lawˇ haꞈ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui g'a taˍ ve tehꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo yonˍ leh, yaꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ beh faˉ taˍ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ k'ai leh hto piˇ-a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi ngaˬ hui g'a chehˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo biˇ sheˆ chehˇ taˍ ve htawˇ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ maˇ ca ve, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ te ve, ngaˬ hui ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ cawˬ chehˇ ve htaꞈ ha k'aˉ leh venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ. Teˇ haˉ ma G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh leh teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve kanˉ te ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a k'oˆ yaꞈ maˇ g'a yaw yaꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw ngaˬ hui loˍ chehˇ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha-oˬ, teˇ g'aˇ le le geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Mvuhˇ naw ma teˇ maˬ miˬguiˬ chi teˇ maˬ awˬ hk'oˆ lo mvuhˇ awˇ hpawˇ miˬ awˇ ceˬ hk'a chehˇ taˍ ve ngaˬ hui nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo loꞈ-e chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e teˇ ceuˬ le te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ ha k'aˉ leh gaˬ laˇ-oˆ. Loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ mawˬ htaˇ laꞈ sheh chi leh ga piˇ g'a hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui ve nyi ma yehˬ miˉ htaꞈ hpaw laˇ sheˍ. Shu loˍ ve htaꞈ nyi mawˬ puiˉ ve mehˆ shiˍ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ nawˬ piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui te yaꞈ taˍ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ la leh awˬ hkawˇ tuˬ haꞈ haˉ ve nyi ma kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo piˇ laˇ-oˆ. Chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ, maꞈ htaꞈ pa taw g'a hpaw g'a jawˇ toˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve awˬ bon hawˉ lo yawˇ hui teˇ hpaˍ htawˇ cawˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo haˉ haˉ a shu yawˇ ve chehˇ kuiˬ htaꞈ k'awꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ga laˇ sheˍ. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ g'aˇ uiˍ chehˇ ve chi miˬguiˬ hk'oˆ lo hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ nyi ma maˇ luˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve hk'aw huˉ yeˬ chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve G'uiˬsha-oˬ, haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poꞈ a pi htaꞈ tanˬ leh yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ loˍ cawˇ ve awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve, teˇ g'aˇ hawˉ teˇ g'aˇ nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve G'uiˬsha kanˉ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve teˇ ceuˬ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peuˬ geh cawˬ tcuh laˇ ve hk'e, chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha hpehˇ laˇ leh, naˬ ve gawˬ ve htaꞈ ha k'aˉ laˇ sheˍ, gu na laˇ sheˍ, chehˇ cawˬ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ chehˇ ve, hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve hawˇ ve awˬ vuiˬ hk'a peuˬ kaꞈ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo k'awˇ lawˬ-e te leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ tuˬ awˬ pon leh, yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ haꞈ jaˇ ve, miˬguiˬ chi htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ nyi laˇ sheˍ. Nawˬ ve laꞈ meuˇ hkui meuˇ teˇ hpaˍ maˇ nyi shaˉ maˇ daꞈ-oˬ. Chaw yaˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ maˇ shawˍ. Heuˆ gaˇ hpehꞈ gaˇ sheˍ laiˉ ve te biˇ chehˇ leh, haiˬ ve meuꞈ ve luˬ ve sheˍ ve, naˬ beuˬ naˬ haiˬ ceh te biˇ-oˬ. Chi hk'e ceh tiˉ te k'ai chehˇ k'o, miˬguiˬ chi ve daꞈ la maˇ g'a taˍ. Chaw yaˇ ve nyi ma htaꞈ shiˍ puiˉ ve nyi ma shiˍ cawˬ la tuˬ awˬ suhˍ k'awꞈ hpfuhˆ piˇ laˇ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ dawˇ lawˬ ve, miˬguiˬ chi hk'oˆ nawˬ ve a loˍ biˇ la tuˬ, puiˉ chehˇ leh nyi haꞈ shaˉ tuˬ, chaw yaˇ vaˇ yaˇ maˇ shiˍ-oˬ.